dŏ hmâo nao mơnuih iăt ta ƀơi klon anai đôč anŭn. Ih nao hlâo ñu yơh găn. Ih lăng, ih lăng amăng phim Hàn Quốc kar kaĭ mơ̆n. Ih lăng amăng phim ih ƀuh yơh, ih lăng phim anŭn. Ƀing ta anai anŭn ñu kiăng glưh khua ñu anŭn, hiư̆m ñu ngă. Ñu tăm ngă anŭn hlâo ñu, ngă anŭn hlâo ñu. Ñu glưh hĭ khua ñu, đa ñu pơdjai hĭ khua ñu hmâo mơ̆n. Kơiăng khua ñu anŭn. Hmâo, hmâo, ih lăng, lăng phim Hàn Quốc anŭn. Ih ƀuh phim Hàn Quốc anŭn. Ta anai ƀu phara ôh, samơ̆ ƀing ta gih lăng amăng trang cá nhân kâo anai, kâo phát trực tiếp anai, gih djă kơjăp. Gih anăm mĭn ôh kâo ƀu khăp kơ ơi khua. Gih ƀu anăm mĭn ôh kâo lĕ ƀu pŭ kơ ană ơi khua. Kâo pŭ. Kâo pŭ ơi khua, ơi adai, blung hlâo, ơi khua dŏ nanao pran jua kâo. Kâo lĕ nao lĕ rai kơ bruă anai, ƀing ta djă kơjăp. Ƀu hmâo ơi mơ̆ anai kŏn hmâo kơ ơi khua ôh. Dah ƀu hmâo ơi khua kŏn hmâo kơ ƀing ta truh pơ ră anai lơi. Yua kâo lĕ hmâo ơi mơ̆ anai anŭn hlâo ñu, ñu thâo krăn, ñu ngă bruă anai, ñu ƀu hmâo dŏ hrŏm ta sui ôh. Yua anŭn ñu nao kĭ hĭ, kĭ kết hĭ ƀing Kur kiăng thâo hơget ană Jrai ta, đuaĭ kơ bang mơ̆n anŭn, khŏm pŏk trai, ih ƀuh mơ̆n rơnŭk thŭn năm 2001 kơ pă đuaĭ lu pơ trai adih. Hlơi kĭ lĕ hlâo anŭn lĕ, ơi khua, ơi Abraham Êñuôl anŭn. Gih thâo mơ̆n, ơi kơ ta ñu glăk tơgŭ đĭč đôč anŭn, ơi Ksor Kơk ta. Yua anŭn yơh kâo pơtă kơ ƀing ih. Ƀing ih đaŏ Ơi Adai lĕ ih thâo krăn, Ơi Adai jing yang sĭt. Ih đaŏ Ơi Adai anŭn lĕ, ih khŏm thâo krăn, ƀu djơ̆ ih mưč glaĭ kơ hrup hăng ƀing arăng phrâo tơgŭ đĭ anai anŭn. Ih mưč glaĭ. Khăn gru anŭn. Khăn gru anŭn jing khăn gru anŭn ƀu djơ̆ hăng Ơi Adai kiăng ôh. Tơ ih mưč anŭn hrup ih mưč ơi Abraham Êñuôl lĕ gơ̆ anŭn. Kâo laĭ brơi ƀing ih tui anŭn. Ih đaŏ Ơi Adai ƀu dưi ôh. Anŭn Ơi Adai ñu laĭ ih khăp kơ ih. Ih anăm pơjing lu khua ôh. Kơ ih nao khua anai, ih mưč kơ khua adih. Ih nao khua adih, ih pơrơmut kơ khua anai. Amăng hră Ơi Adai ñu pă anăm pơjing lu khua ôh. Kâo mlŭk, kâo mgu, kâo ƀu thâo phe pho ôh, yua kâo đaŏ Ơi Adai, kâo čang yơh boh hiăp Ơi Adai ñu laĭ. Ră anai, kâo rơngiao mơ̆ng Ơi Adai, laih rơngiao mơ̆ng bruă ngă ta. Ơi Abraham Êñuôl, yua kâo ƀu thâo ôh hlâo. Yua kâo hmư̆ mơ̆n ană plei pla kâo ruai ñu tơm ngă mơ̆n đưm. Ñu ngă bruă. Mơ̆ng đưm bruă kru. Ană plei kâo pô, ta mĭn juăt năm ai pơ kâo pơhmua. Yua ñu thâo kâo lĕ sa čô mơnuih mă bruă Ơi Adai lĕ mă bruă kơđi čar. Yua anŭn ñu nao. Ñu nao ruai hăng kâo. Gưl anai tui anai, gưl anai tui anai. Anŭn ñu lĕ gưl mui hlâo anŭn lĕ. Mui kiă tui ơi Ama Hni anŭn lĕ ơi Abraham Êñuôl. Yuan Bắc, Yuan Nam, mui ngă abih. Anŭn ñu lĕ hmâo dua. Amăng plơi mơ̆n sa čô, ñu hmâo gah anŭn, ñu anŭn Cộng hòa ñu. Samơ̆ ƀing ñu Cộng hòa hrŏm pô anŭn hăng anŭn ñu mơak, mơ̆n ñu mơak đơi ôh. Dua ñu dŏ hmâo nanao. Sa čô anŭn lĕ kiăng Yuan Bắc, Yuan Nam ƀu kiăng ôh. Pô sa čô kiăng Nam kiăng Bắc kiăng đuaĭ. Glăk rơnŭk đưm ñu pơblah hă, kâo ruai pơblah đưm hă, djơ̆ kâo ruai anai ôh. Kơ ta ƀu thâo hluh ôh anŭn, yua kơ ih ruai pơblah yơh anŭn. Mui ƀu tŭ ôh bruă anŭn, kâo ruai ƀing đưm đôč, ñu lĕ pơblah. Pô ƀing ñu lĕ, Yuan Nam, Yuan Bắc ñu ngă abih. Pô anŭn, amăng plơi mơ̆n ha čô, samơ̆ Nam ñu pioh lơi, ñu bưp Yuan Nam, ñu pioh hơdip, Yuan Bắc ñu pơdjai lơi. Tui anŭn. Amăng plơi kâo pô anŭn, lĕ anai anŭn, dua gơ̆ rơngiă yơh. Dua gơ̆ tha, ñu tha laih. Ană bă ñu dŏ mơ̆n amăng plơi. Samơ̆ ñu nao pơ kâo, kâo ƀu kiăng laĭ anăn ôh. Ñu nao pơ kâo, ñu laĭ anŭn. Giăm hrơi či djai, ăt ñu nao pơ kâo mơ̆n, ñu ruai, ăt ñu ruai bruă anai mơ̆n. Ñu laĭ pơ kâo tui anai, ñu laĭ kâo lăng ƀing gih ngă anai, ñu laĭ. Gih dŏ mơ̆ng sang krư̆ đôč, ñu laĭ, đa djai mơ̆ng sang krư̆. Ñu laĭ Yuan anai, ñu ƀu pơdjai tang phao kơtuang ôh. Yua hlâo, hlâo anŭn rơnŭk đưm anŭn lĕ, yua ơi Ama Hni hlâo ñu, ñu nao pơblah, jing pơdjai phao kơtuang. Pơ anai anŭn ñu laĭ ơi Ksor Kơk ngă anai ñu gih ngă amăng bruă Ơi Adai anŭn lĕ. Yuan pơdjai ta amăng ia jrao đôč. Ñu laĭ ta, ih gih dŏ lăng ih ƀuh mơ̆n. Arăng glaĭ mơ̆ng sang krư̆ kâo hmư̆ hing ñu laĭ anŭn, yua kâo ƀu khĭn dơ̆ng ta bruă anai. Adơi kâo djai mơ̆ng sang krư̆ mơ̆n, yua kơ kâo anŭn anŭn lĕ. Glaĭ mơ̆n, anai kâo dŏ lăng ƀing gih yơh. Kâo dŏ lăng samơ̆ kâo kiăng bruă anai. Hiam yơh ƀing gih thâo gŭ bruă kơđi čar anai. Yua soh ƀing gih ngă anai anai, Yuan pơdjai lĕ ta đôč đôč. Ba anŭn ta mơ̆ng sang krư̆ anŭn, anai yŭk ta hăng điện, anai ngă hơget điện khul khul djai. Ƀing pơ čar Mi anŭn ñu ăt ñu. Ñu ƀu ngă hăng phao kơtuang ôh. Tơdah gih ngă, gih ngă hrŏm mui đưm kơ hŏ, ñu laĭ hŏ. Gih yua mơ̆ng phao, yua mơ̆ng kơtuang kơ hŏ. Ta djai mơ̆n, Yuan djai mơ̆n. Ta dŏ mơ̆ng sang krư̆ lĕ ta đang. Ñu lĕ pơ anai anŭn lĕ gih anai lĕ, gih krŭ mơ̆ng Ơi Adai anai, Jrai ta djai kơteng. Lĕ sa đơ mơ̆ Jrai ta djai wai ñu lĕ. Anai tơ̆ng Jrai ta djai, tơ̆ng mơ̆n djai, djai mơ̆ng ia jrao Yuan ngă dơ̆ng. Djơ̆, ñu lĕ kâo. Tơlơi djơ̆ tha djă mơ̆ ñu, mơ̆ ñu. Ƀu hmâo tơlơi đaŏ tŭ, ñu ƀơ̆ng tŭ kâo djă pioh, mơ̆ng pran jua kâo. Yua mơnuih kâo lĕ kâo ƀu thâo ñik ôh, ƀing kâo hmâo đaŏ, ƀing đaŏ kâo ƀu thâo ñik ôh. Ih đaŏ, ih ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, ih ƀu hmâo đaŏ. Ta lĕ thâo ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ anŭn thâo gơ̆, thâo wơ̆t kơnh lĕ Ơi Adai pap lĕ. Ta đơi ta lĕ ta đaŏ lĕ kơnh ƀăng bah ta ƀu hiam ôh. Thâo Ơi Adai ñu pap wơ̆t, wơ̆t mơ̆ng ih hăng kâo. Yua anŭn yơh kâo lĕ. Kâo pơtă kơ ƀing ta. Yua anŭn kâo ruai tơlơi dŏng hrŏ sang pŭ anai čư̆ anŭn. Yua kâo ƀuh lu ƀing ñu hiăp đĭ đa hiăp nao. Kâo ƀuh hrŏ hăng mĕt, yua kơ mĕt mă lư anŭn ñu đăng đĭ. Kâo ƀuh. Đa ñu ruai đĕč đa. Kâo lĕ, lĕ kâo tŭ ruai anŭn, kâo tŭ ruai tơlơi. Samơ̆ ih mĕt mă lư kơ lĕ ƀă hiu yŭ ngŏ. Pô sang ană pŭ anai čư̆ lu dŏ ƀơi anŭn, dŏ ƀơi Thái djơ̆ ƀu pơklaih lĕ. Guai čô mĕt mă lư anŭn ta pơklaih, tơdah ta hmâo tơlơi dưi sĭt. Tơdah lĕ mĕt mă lư kơ ƀă hiu yŭ ngŏ anŭn, anŭn djơ̆ ta ƀu pơklaih. Pơklaih mă ƀing tong ten mă bruă mơ̆ng sang ăm dai pŭ anai čư̆ djơ̆ ƀu pơklaih ƀing gơ̆ lĕ. Brơi kơ ƀing gơ̆ dŏ ƀơi tơlơi tơnap tap dơ̆ng lĕ. Tơdah kâo thâo pơhiăp tui anŭn kâo pơklaih sang sang kâo pơklaih mơtam. Yua kâo, kâo jao Ơi Adai đôč, kâo ruai ƀing đưm đôč, ñu lĕ pơblah. Khăn gru anŭn. Khăn gru anŭn jing khăn gru anŏ djơ̆ hăng Ơi Adai kiăng ôh. Tơ ih mưč anŭn hrup ih mưč ơi ơi ƀăm ñol lĕ gơ̆ anŭn. Kâo lĕ brơi ƀing ih tui anŭn. Ih đaŏ Ơi Adai ih ƀu dưi ôh. Anŭn Ơi Adai ñu lĕ ih khăp kơ ih. Ih anăm pơjing lu khua ôh. Kơ ih nao khua anai ih mưč kơ khua adih. Ih nao khua adih ih pơrơmut kơ khua anai. Mơ̆ng tha Ơi Adai ñu pă anăm pơjing lu khua ôh. Kâo mlŭk, kâo mgu, kâo ƀu thâo phe pho ôh, yua kâo đaŏ Ơi Adai, kâo čang yơh pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ. Ră anai, kâo rơngiao mơ̆ng Ơi Adai, lĕ rơngiao mơ̆ng bruă ngă ta. Ơi ih ƀă mơñol, yua kâo ƀu thâo ôh hlâo. Yua kâo hmư̆ mơ̆n ană plơi pla kâo ruai ñu tơm ngă mơ̆n đưm. Ñu ngă bruă. Mơ̆ng đưm bruă kru. Ană plơi kâo pô, ta min juăt nam ai pơ kâo pơ hmua. Yua ñu thâo kâo lĕ sa čô mơnuih mă bruă Ơi Adai lĕ mă bruă kơđi čar. Yua anŭn ñu nao. Ñu nao ruai hăng kâo. Gưl anai tui anai, gưl anai tui anai. Anŭn ñu lĕ gưl mui hlâo anŭn lĕ. Mui kiă tui ơi mah ni anŭn lĕ ơi ƀăm ñol. Yuan Bắc, Yuan Nam, mui ngă abih. Anŭn ñu lĕ hmâo dua. Mơ̆ng plơi mơ̆n sa čô, ñu hmâo gah anŭn, ñu anŭn Cộng hòa ñu. Samơ̆ ƀing ñu Cộng hòa hrŏm pô anŭn hăng anŭn ñu mơak, mơ̆n ñu mơak đơi ôh. Dua ñu dŏ hmâo nanao. Sa čô anŭn lĕ kiăng Yuan Bắc, Yuan Nam ƀu kiăng ôh. Pô sa čô kiăng Nam kiăng Bắc kiăng đuaĭ. Glăk nưk đưm ñu pơblah hă, kâo ruai pơblah đưm hă, djơ̆ kâo ruai anai ôh. Kơ ta ƀu thâo hluh ôh anŭn, yua kơ ih ruai pơblah yơh anŭn. Mui pơtô ôh, bruă anŭn, kâo ruai ƀing đưm đôč, ñu lĕ pơblah. Pô ƀing ñu lĕ, Yuan Nam, Yuan Bắc ñu ngă abih. Pô anŭn, mơ̆ng plơi mơ̆n ha čô, samơ̆ Nam ñu pioh lơi, ñu bưp Yuan Nam, ñu pioh hơdip, Yuan Bắc ñu pơdjai lơi. Tui anŭn. Mơ̆ng plơi kâo pô anŭn, lĕ anai anŭn, dua gơ̆ rơngiă yơh. Dua gơ̆ tha, ñu tha laih. Ană bă ñu dŏ mơ̆n mơ̆ng plơi. Samơ̆ ñu nao pơ kâo, kâo ƀu kiăng lĕ anăn ôh. Ñu nao pơ kâo, ñu lĕ anŭn. Giăm hrơi či djai, ăt ñu nao pơ kâo mơ̆n, ñu ruai, ăt ñu ruai bruă anai mơ̆n. Ñu lĕ kơ kâo tui anai, ñu lĕ kâo lăng ƀing gih ngă anai, ñu lĕ. Gih dŏ mơ̆ng sang krư̆ đôč, ñu lĕ đa djai mơ̆ng sang krư̆. Ñu lĕ Yuan anai, ñu ƀu djai tang pha kơtuang ôh. Yua hlâo, hlâo anŭn rơnŭk đưm anŭn lĕ, yua ơi mah ni hlâo ñu, ñu nao pơblah, jing pơdjai pha kơtuang. Pơ anai anŭn ñu lĕ ơi kâo sor kơ ngă anai ñu gih ngă mơ̆ng bruă Ơi Adai anŭn lĕ. Yuan pơdjai ta mơ̆ng ia jrao đôč. Ñu lĕ kâo. Tơlơi djơ̆ tha djă mơ̆ ñu, mơ̆ ñu. Ƀu hmâo tơlơi đaŏ tŭ, ñu ƀơ̆ng tŭ kâo djă pioh, mơ̆ng pran jua kâo. Yua mơnuih kâo lĕ kâo ƀu thâo ñik ôh, ƀing kâo hmâo đaŏ, ƀing đaŏ kâo ƀu thâo ñik ôh. Ih đaŏ, ih ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, ih ƀu hmâo đaŏ. Ta lĕ thâo ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ anŭn thâo gơ̆, thâo wơ̆t kơnh lĕ Ơi Adai pap lĕ. Ta đơi ta lĕ ta đaŏ lĕ kơnh ƀăng bah ta ƀu hiam ôh. Thâo Ơi Adai ñu pap wơ̆t, wơ̆t mơ̆ng ih hăng kâo. Yua anŭn yơh kâo lĕ. Kâo pơtă kơ ƀing ta. Yua anŭn kâo ruai tơlơi dŏng hrŏ sang pŭ anai čư̆ anŭn. Yua kâo ƀuh lu ƀing ñu hiăp đĭ đa hiăp nao. Kâo ƀuh hrŏ hăng mĕt, yua kơ mĕt mă lư anŭn ñu đăng đĭ. Kâo ƀuh. Đa ñu ruai đôč đa. Kâo lĕ, lĕ kâo tŭ ruai anŭn, kâo tŭ ruai tơlơi. Samơ̆ ih mĕt mă lư kơ lĕ ƀă hiu yŭ ngŏ. Pô sang ană pŭ anai čư̆ lu dŏ ƀơi anŭn, dŏ ƀơi Thái djơ̆ ƀu pơklaih lĕ. Guai čô mĕt mă lư anŭn ta pơklaih, tơdah ta hmâo tơlơi dưi sĭt. Tơdah lĕ mĕt mă lư kơ ƀiă thâo yŭ ngŏ anŭn, anŭn djơ̆ ta ƀu pơklaih. Pơklaih mă ƀing tong ten mă bruă mơ̆ng sang ăm dai ƀu anai tơ djơ̆ ƀu pơklaih ƀing gơ̆ lĕ. Brơi kơ ƀing gơ̆ dŏ tơlơi tơnap tap dơ̆ng lĕ. Tơdah kâo thâo pơhiăp tui anŭn kâo pơklaih sang sang kâo pơklaih mơ̆n. Yua kâo, kâo jao Ơi Adai đôč. Hmư̆ Ơi Adai ñu pap brơi yơh ră anai. Wơ̆t ƀing gơ̆ dŏ pơ Thái Lan, wơ̆t hăng kâo dŏ pơ Canada anai. Kâo kiăng Ơi Adai kiăng krê wai lăng ƀing gơ̆, kiăng Ơi Adai brơi ƀing gơ̆ rơnŭk rơnua suaih pral. Mă gah dih tŏ, gah anai tŏ. Yua kơ ƀing gơ̆ dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Kâo ƀu brơi kâo pơkhă kâo, ƀu brơi ƀing gơ̆ kah phung kah gŏp ôh. Anăm hmư̆ pô anai, anăm hmư̆ pô dih ôh, đaŏ Ơi Adai hmư̆ kơnơ̆ng ha čô Ơi Adai đôč. Ơi Adai či pơklaih ƀing ta. Ană mơnuih ƀu dưi ngă ôh, Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang. Ih đaŏ Ơi Adai, ih thâo krăn Ơi Adai. Ih đaŏ Ơi Adai anăm lăng ôh mơnuih, yua mơnuih ngŏ. Kâo pơtă lĕ ƀing ayŏng adơi ta, Việt Nam tŏ, dŏ pơ Thái Lan tŏ. Hlơi ayŏng adơi gih hmư̆ asăp kâo, gih đaŏ Ơi Adai gih thâo krăn, ƀu djai gih đaŏ Ơi Adai gih thâo hluh lu. Gih kơ gih thâo hră mơar dơ̆ng, rơnŭk anai kâo mlŭk pơtŏ ƀu thâo hră mơar ôh. Kâo lĕ tơpă brơi ƀing ta yơh. Yua kâo nao jơnum. Dơ̆ng mơ̆ng đưm truh pơ ră anai, kâo mơ̆ng đĕt kâo đaŏ Ơi Adai. Truh pơ kâo đuaĭ glaĭ pơ plơi ha čal anŭn kâo lui. Truh kơ 14 thŭn dơ̆ng kâo đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai dơ̆ng. Truh pơ kâo tha ră anai. Samơ̆ hră kâo ƀu thâo, mơar kâo ƀu thâo. Tha sang yang ñu tŏ ƀơi djơ̆ kâo mă. Samơ̆ pơhiăp Ơi Adai djơ̆, sĭt yơh pơhiăp Ơi Adai ta ngă tui. Ƀu hmâo lĕ ƀu djơ̆. Kơnơ̆ng ană mơnuih ta đôč đa hiăp hleh hloh, ƀu djơ̆ ôh đa ană mơnuih ta. Đa ñu kiăng kơdrưh ang, ñu ih kiăng tơ kâo anai hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi pơklaih. Samơ̆ tơlơi đaŏ kâo. Tơlơi đaŏ kâo hŏ, tơlơi kâo mă bruă kơđi čar hŏ, kâo ƀu dưi hứa hẹn hăng ană plơi ôh. Kâo lĕ tơpă, gih gir yơh. Ơi Adai či pơklaih ƀing ih. Kâo hiăp bĭt hăng ană čô Ơi Adai, kâo ƀu lĕ ôh pô anai djơ̆, pô anai djơ̆, ƀu djơ̆ ôh. Đa arăng tơña kâo, kâo lĕ anŭn. Hlơi ƀing ih kiăng hmư̆ anŭn tui hlơi ih yơh. Kâo ƀu thâo lĕ kơ ƀing ih ôh anŭn, kâo lĕ kâo djơ̆. Kâo Ơi Adai djơ̆, kâo thâo krăn, hrơi gê, hrơi dih, ƀôdah kâo trŭn rai. Kâo ăt jing ană mơnuih mơ̆n, hrup ƀing ih mơ̆n. Kâo čang rơmang Ơi Adai mơ̆n pơklaih kâo lĕ abih bang ƀing ih. Tui anŭn lĕ bruă ƀơi lŏn tơnah anai ră anai kâo lĕ lu Krist tơgŭ đĭ. Samơ̆ ih kơčăng mơ̆ng hră Ơi Adai ñu lĕ. Krist dih dih sĭt dih Krist sĭt samơ̆ mơnuih sa dah pơhiăp Ơi Adai chính thức gih lăng Ơi Adai. Dah ană mơnuih anŭn. Hlâo gih či kiăng tui gih lăng gih đa gih iâu laĭ Ơi Adai lu mơ̆. Đa Ơi Adai ñu brơi gih nao glaĭ anai, đa Ơi Adai brơi nao glaĭ dih, anŭn tui hlơi gih yơh. Samơ̆ gih nao lĕ gih anăm ñik ôh kơ khua anai khua dih. Tơdah ƀing ih ñik glaĭ, ih laĭ glaĭ ñu sa tơlơi ƀu hiam ôh. Hlơi lĕ khua lĕ ƀu hmâo pô hlơi pô glông, mrô sa Ơi Adai, mrô dua, ơi Bham Ñuôl, dua ñu ơi Ksor Kơk yơh. Yua tơbiă mơ̆ng dua ñu yơh. Ta thâo truh kơ ƀing ta ră anai. Đa ta truh pơ čar Mi, đa truh pơ čar Prăng. Yua ta thâo mơ̆ng dua gơ̆, dua ƀu hmâo ơi Bham Ñuôl. Kŏn ƀu hmâo lĕ kơ ơi khua. Hră mơar mơ̆ng pă, mơ̆ng hlơi brơi, ơi Bham Ñuôl jao kơ ơi khua. Ñu tui anŭn. Ñu hmâo jing tơ Yuan lĕ. Djơ̆, tui hăng ta ră glaĭ. Dah ih nao yŭ ngŏ ih ƀu hmâo tơlơi pơklaih tah. Kâo hlâo kâo dŏ Việt Nam tơ anai mơ̆n arăng laĭ kơ kâo. Tơdah ih ƀu nao kơ ih pơ sang kâo, ană rơkơi ih ƀu klaih ôh. Kâo jao Ơi Adai. Kâo mĭn dah lĕ ană rơkơi kâo đuaĭ, anŭn dah kâo đuaĭ kâo či nao pơ čar Mi, čar Prăng ah. Đuaĭ yua klaih mơ̆ng kơnuk kơna, yua kơ bruă kâo hmâo ngă, mơnam kơnuk kơna čăm beng, phang nua taih amăng ta, yua ta mơnam ta, ta đuaĭ kơdŏp hĕ yơh. Kiăng Ơi Adai pap brơi ta yơh, biă mă ta dŏ grong kơ Việt Nam anŭn, yua kơ ta ƀu mơnam ta, anŭn jing ta đuaĭ kơdŏp yơh. Jing ta rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai yơh, kâo ƀu ước mơ lĕ sang anŏ kâo ană bă kâo truh pơ Canada, ƀôdah pơ čar Mi, đuaĭ kơdŏp yua Yuan taih. Yua bruă kâo hmâo ngă, bruă kâo či kiăng. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing ta anŭn. Bơ ƀing ta lĕ, tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ, hiư̆m pă lĕ. Bơ ƀing ta lĕ, bruă ngă ƀing ta lĕ, hiư̆m pă lĕ. Kâo ƀu dah arăng taih kâo, ƀu djơ̆ lĕ kâo tal hlâo anŭn anŭn. Mẹ Đảng nhà nước đâu có phải quan tâm người dân, dân tộc thiểu số của chúng tôi đâu, kâo laĭ glaĭ. Kâo glăk công an mă hĕ kâo. Tất nhiên là kâo nghe là kâo thấy là lỗ tai kâo lọt là kâo thấy là rất là đúng. Kâo làm thôi, không có ai. Kơ tơlơi đaŏ ih jing. Tơlơi đaŏ ih jing đôč đač đĭč anŭn. Tơlơi đaŏ ih ƀu yôm ôh anŭn. Kâo laĭ tơpă brơi ih hmư̆. Kâo laĭ arăng mă mơ̆n kâo, arăng taih kâo, kâo ruai, tơ arăng pŏh ƀơi kuai kơ công an. Ơi Lâm anŭn. Djơ̆ ơi Lâm ôh, ơi Lâm, sếp Lâm ñu anŭn. Mă ia thŭng koh ƀơi kuai kâo anai. Kâo lĕ ñu kiăng kơ tuh matra kâo ƀu tuh, tuh kĕt matra. Kâo laĭ còn hơn nữa kâo theo Chúa, kâo phải nghe, lắng nghe về trong kinh sách của Chúa, Đức Chúa Trời dạy cho kâo. Ai đi theo tôi, ai đi theo ta phải làm những lời ta dạy, những lời ta bảo. Người đó chỉ thoát. Tui anŭn kâo laĭ Thượng Đế Đức Chúa Trời, trong quyển sách nó họ nói. Nhưng mà kâo niềm tin, kâo niềm tin vào Chúa. Ngoài ra Thượng Đế Đức Chúa Trời, kâo không thể nào kâo tin con người gì hết cả. Kâo laĭ glaĭ công an. Yua anŭn kâo lăng glaĭ ƀing ih anai nè. Prŏng nao, prŏng rai. Laĭ ôh, ană đuaĭ ană pơyô, ană đuaĭ pơngŏ lơpuh. Ñit kơ ƀuh sang pŭ ană čư̆ anŭn hiăp trŭn. Pô ñu hiăp mơ̆n hŏ, pô ñu ƀu hiăp kơ ƀu laĭ ôh. Tơdah ih hmâo tơlơi dưi pơklaih sang pŭ ană čư̆ anŭn, ƀă pơ čar Thái ih lu lah. Kâo hmâo hiăp bĭt mơ̆n, kâo hmâo pơkah phung kâo hiăp soh yơh, ƀă kơ anai pă kâo hiăp soh. Yua tơlơi đaŏ ƀu pơkah phung ôh, tơlơi đaŏ ƀu pơkah gŏp ôh, dih ană čô Ơi Adai, anai ană čô Ơi Adai. Kâo ƀu pơkah phung, kâo ƀu pơkah gŏp ôh. Tơdah kâo hmâo tơlơi dưi kâo pơklaih ñu, ñu truh pơ anai, tơdah ñu kiăng tui kâo kiăng, tơdah ñu kiăng tui hlơi kiăng. Tơlơi đaŏ kơ tui hlơi kơ ruah mă. Ih dưi pơklaih ñu kah ih dưi laĭ. Tơlơi pơklaih abih bang ƀing ta, wơ̆t ta dŏ pơ čar Mi, ta dŏ pơ čar Prăng, ta dŏ pơ Canada, dŏ pơ, tơlơi pơklaih ih lĕ mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi dưi ih mơ̆ng Ơi Adai. Ih kơčăng tui anŭn. Ih thâo mơ̆ sa ih hiăp đôč, thâo ih hiăp hăng mĕt ñu mă lư kâo ƀuh. Kâo bă blai tơlơi rơngot. Yua kâo hơdơr tơlơi kâo dŏ Việt Nam hlâo tui anŭn mơ̆n arăng laĭ kơ kâo. Anai kâo bưp mĕt ñu mă lư dơ̆ng yơh. Kâo pap, kâo rơngot, kâo pô hiăp anŭn tơdah ñu hmâo tơlơi dưi anŭn, anŭn. Ñu nao pơklaih wơ̆t sang pŭ ană čư̆ ƀing dŏ grŏng gah ñu, nao pơklaih pap kơ ană dŏ 30 thŭn mơ̆n anŭn, djơ̆ lĕ ƀu nao pơklaih kơ lĕ. Khua ră čô mĕt ñu mă lư mơ̆n lĕ. Mĕt mă lư mơ̆n lĕ, lĕ mơ̆ dih, mơ̆ dih, djơ̆ ñu ƀu pơklaih. Pô ƀing tong ten mơ̆ng bruă ngă djơ̆ ƀu pơklaih kơ. Kâo tơña glaĭ ƀing ih tui anŭn, kơnh dah lĕ ƀing ih lăng kâo djơ̆ ƀu djơ̆ hlơi či gơ̆ rai kâo gơ̆ kơnh. Hlơi kiăng nhắn tin lĕ kâo nhắn. Ƀă kơ lĕ sang pŭ ană čư̆ hơget kâo kết bạn abih.